Tapotman masajı bronşiyel hijyen tekniklerinden biridir ve akciğerde biriken sekresyonun yani balgamın gevşetilmesi ve öksürükle kolayca dışarı atılabilmesini sağlamak için yapılır. Peki bu masajı biz kimlere uyguluyoruz? Kronik akciğer hastalıkları olanlara, kistik fibrozis hastalarına, uzun süre yatak istirahati olan bireylere, nörolojik hastalığı olup balgam atamayanlara, doktor onayıyla ameliyat sonrası olan kişilere, pediatrik hastalarda dahil balgamda öksürüğü olan kişilere uygulayabiliyoruz. Bunun balgamı olan bir kişi olduğunu düşünürsek hafif öne doğru bir postürel drenaj pozisyonu vermemiz gerekir. Ardından elimizi kubbe şeklinde yapıyoruz ve ritmik, kontrollü, kişide ağrı oluşturmayacak şekilde akciğer hizasından yukarıya doğru böyle bu şekilde darbeleme yaparak çıkmamız gerekiyor. Her bir bölgeye, akciğer bölgesine uygulanabilir. 2-3 dakika aralığında buraya yaptıktan sonra diğer akciğer bölgesine de bu şekilde yapılarak yukarıya doğru devam edilir. Burada uygulama süresi ve şiddeti kişiye özeldir. Çocuklarda biraz daha yumuşak şekilde, yetişkinlerde biraz daha basınçlı yapılabilir. Burada uygulamayı asla omurgaya ya da göğüse, kalbe yapmamak gerekiyor. Sonrasında etkili bir balgam söktürücü öksürük ve solunum egzersizleriyle desteklenebilir. Peki bu yöntem kimlere uygulanmaz? Kaburga kırığı olanlara, pnömotoraksı olanlara, aktif bir kanaması ve cilt lezyonları olanlara ve kalp problemleri olan kişilere uygulanmaz. Geçmeyen şikayetleriniz varsa mutlaka bir uzmana danışınız. Sağlıklı günler dileriz.